Bon, mi tin ku bisa e situashon ku ta hopi preokupante i ta p'esei tambe mi a tres'é na konosementu di Kolegio Ehekutivo pa puntra i pidi splikashon di nan banda i si nan no tin atenshon pa e kaso aki ainda, pa por fabor si nan por duna e kaso atenshon. Manera ku esnan ku a lesa e komunikado por a komprondé, aparentemente e asuntu di kimamentu di sushi na landfill no ta data di awor, e ta di basta tempu kaba, pero antes nan tabata koba un geul, anto basha e sushi den, kima den e geul, tapa e kos ei. Pero desde ya un par di aña kaba tin e loke nos ta yama fòrnu pa kima sierto sushi. Anto ki ta pasa? Aparentemente for di temporada ku e fòrnu ki a wòrdu tumá den uso, tin hopi kosnan ta pasando pa ku e área kaminda ku landfill na Lagun ei ta. Pa mi por menshoná algun kosnan ku nos a komprondé di e habitantenan, ta trata di mas o ménos dies piko famia ku ta biba den e área einan. Ki ora ku tin e kimamentu di sushi, nan tin problema ku nan, nan ta haña problema ku nan salú. I e kos a bai asina leu asta ku nan a notifiká, ku nan a ripará ku ya, dor di e kimamentu di sushi, bestia ta muri, pa e matanan, e palunan ku tin e bandanan tambe ta kambia di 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 koló i e blachinan ta verkreupel, manera manera sí, manera marchitá, manera machiká mes tambe. Diferente bestia a a fayesé, a muri i banda djesei tur e hendenan kasi tin a haña ku problema di salú. Dus Echo ta ku un dado momentu aparentemente lo a pidi e hendenan ki un den un ora ku nan ta bai kima sushi pa por fabor sali for di e área ora ku a bini tantísimo reklamo over di nan salú ku no tabata oke i ku tabata bai atras kada biaha ku tin e kimamentu di sushi. Parse ku nan lo a wòrdu aloká den un hotèl. E promé biaha ku esaki a tuma lugá ku nan mester a evakuá e sitio, pero e di dos biaha ku esaki a tuma lugá, no a hiba nan hotèl, a ofresé nan pa bai drumi den buurtcentrum. Anto esei tambe ami ta bisa, hoe is het mogelijk? Waar zijn we mee bezig? No ta asina ei ta forma pa atendé ku un grupo di habitante di un área ku tin Ratu kaba ta bibando den nan área. Kiben ta saka nan for di nan kas i manda nan buurtcentrum bai drumi, for di nan hogar kómodo i manda nan buurtcentrum? Eksaktamente. Anto e e habitantenan aki nan a nenga. Nan a bisa ku nò, nan no por keda sali kada biaha for di nan kas pa bai un lugá inkómodo, anto pió den un situashon di manera bai na blòk an blòk asina den un buurtcentrum. No, no ta, ya, tur hende ta komprondé ku dat kan gewoon niet, no por.